Helo, PC Kev ydw i. Swyddog cymunedol Ysgol yr Heddlu ydw i, fel yr un sy'n dod i'ch ysgol chi. Dwi yma heddiw i siarad efo chi am steroidau a chyffuriau gwella delwedd, neu be da ni'n alw'n Saesneg yn SEEDS. Mae cyffur yn rhywbeth sy'n newid y ffordd mae'ch meddwl neu'ch corff yn gweithio. Mae SEEDS yn sylweddau y mae unigolion yn ei defnyddio i wella eu perfformiad neu'r ffordd maen nhw'n edrych. Mae pobl yn aml eisiau newid y ffordd maen nhw'n edrych ac mae yna lawer o ffyrdd i'w wneud hyn. Efallai bod rhai ohonynt yn ddiogel, fel lliw haul ffug, colir neu gadw'n heini. Ar y llaw arall, mae pigiadau a thabledu lliw haul, pigiadau botox a thabledu colli pwysau yn gallu bod yn beryglus a gallant achosi niwed corfforol. Gall rhai o'r dulliau aniogel hyn fod yn anghyfreithlon. Weithiau mae dynion a merched yn defnyddio steroidau anabolic i newid y ffordd maen nhw'n edrych, ond mae sgil effeithiau difrifol i'r rhain. Maen nhw'n cynnwys ceilliau'n crebachu, diffyg ffrwyddlondeb mewn dynion a merched, acni difrifol a diffyg twf enwedig yn ystod eich glaslen cyndod. Ni fydd cymryd steroidau anabolic yn creu'r corff perffaith, ymarfer corff a hyfforddiant yw'r opsiwn diogel. Maen nhw hefyd yn effeithio ar ddatblygiad yr ymenydd a gallant achosi hwyliau cyfnewidiol, pryder a hyd yn oed iselder. Hefyd, mae rhai defnyddwyr yn ymosodol ac yn cael eu hunain i drwbl gyda'r gyfraith. Mae steroidau anabolic yn sylweddau dosbarth ec. Mae yn erbyn y gyfraith i brynu steroidau a chyffuriau tebyg o di allant i'r Deyrnas Unedig dros yr rhyngrwyd a drwy'r post a gofyn iddyn nhw gael eu hanfon i chi. Gallwch gael at 14 mlynedd o garchar a neu dirwy am gyflenwi steroidau. Dim ond ychydig iawn o gyffuriau colli pwysau trwyddedig sydd yma ym Mhrydain, mae'r Llywodraeth wedi gwahardd rai tabledu colli pwysau sydd â sgil effeithiau peryglus ac mewn rhai achosion hyd yn oed marwolaeth. Fodd bynnag, mae'n anghyfreithlon ac yn beryglus cymryd llawer o dabledu colli pwysau oni bai ei bod wedi cael gan feddyg. Yr unig ffordd i golli pwysau yn ddiogel ydy bwyta'n iach a chadw'n heini yn rheolaidd. Nid yw'r rhan fwyaf o dabledu a ffigiadau lliw haul wedi cael eu trwyddedu yn y Deyrnas Unedig, ychydig o waith ymchwil sydd amdanyn nhw, ac felly nid ydym yn gwybod beth yw sgil effeithiau a risgiau. Mae botox yn sylwedd gwenwynig sy'n achosi i gyhyrau'r wyneb leisu mwyn gwneud i grychau edrych yn llai amlwg. Nid yw'n golygu llawdriniaeth, ond nid yw y chwaith yn golygu nad oes risgiau yn gysylltiedig â hyn. Ffordd arall fydd pobl ifanc yn ceisio newid y ffordd maen nhw'n edrych ydy drwy gael tatŵs. Nid yw'r rhain yn SEEDS, ond mae'n werth sôn amdanynt. Mae'n rhaid i chi fod yn 18 i gael tatŵ yn gyfreithlon, hyd yn oed os ydych rhieni'n cytuno. Dylai arlunydd tatŵs ofyn i gael gweld prawf o choed cyn cytuno i roi tatŵ i chi. Mae'n rhaid i chi gofio nad yw pob tatŵydd wedi cofrestru. Gall risg iechyd fod yn gysylltiedig â chael tatŵ yn enwedig os nad yw'n datŵydd cofrestredig. Bydd rhai llefydd gwaith yn gofyn a oes gennych datŵ pan fyddwch yn gwneud cais am swydd. Efallai nad yw'n syniad da i chi gael un oherwydd mae'n bosib i chi ddyfaru yn hwyrach ymlaen. Gall hefyd effeithio eich siawns o gael swydd. O ran SEEDS, mae'n rhaid i chi wastad gofio beth all y canlyniadau posib fod. Nid ydym eto yn gwybod beth yw effeithiau hir dymor cymryd SEEDS ar y corff, oherwydd nid oes llawer o dystiolaeth a gwaith ymchwil. Cofiwch y gall lluniau yn y cyfryngau fod yn gam arweiniol. Mae lluniau mewn cylchgronau a phapurau newydd yn aml yn cael eu hair frwsio, ac felly nid yw'r llun yr ydych yn ei weld yn bodoli. Fel person ifanc, dylech aros i'ch corff ddatblygu'n naturiol a gwrthsefyll pwysau i gyd ymffurfio a syniadau pobl eraill. Gall canlyniadau cymryd SEEDS fod yn barhaol. Yn olaf, os hoffech wybod mwy am SEEDS, gallwch siarad â'ch swyddog cymunedol ysgolion yr Heddlu, neu fynd i wefannau fel schoolbeat.org a dan247.org.uk.